ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤꯗ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯟꯊꯨꯡꯒꯤ ꯐꯤꯔꯦꯞꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯅꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯆꯠꯂꯅꯤ ꯈꯨꯠꯁꯝꯅꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯐꯝ ꯐꯥꯎ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯇꯥꯕ ꯆꯦꯛꯂꯥ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯦꯝꯈꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯄꯨꯡꯕꯥꯅꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯛꯂꯁꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯣꯏ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯔꯣꯏ ꯀꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯄꯨꯡꯕꯥ ꯑꯅꯤ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯦꯝꯂꯤꯕ ꯆꯤꯝꯕꯥꯜ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯄꯟꯊꯨꯡꯅ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯃꯛ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯆꯤꯝꯕꯥꯜ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯔꯥ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯃꯄꯤ ꯃꯄꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯕꯨꯛ ꯁꯦꯡꯕ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯟꯊꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯩꯔꯥꯕꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥꯁꯨ ꯕ꯭ꯔꯤꯖꯤꯠꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯦꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥꯁꯨ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥ ꯁꯛꯂꯕ ꯃꯅꯤꯒ ꯔꯥꯅꯤꯒꯅ ꯃꯦꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯍꯜ ꯃꯜꯁꯤꯜ ꯄꯛꯅꯕ ꯄꯛꯅꯗꯕ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯥꯟ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯀꯥꯏꯐꯗ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯡꯕꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯩꯄꯨꯟ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯌꯥꯗꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯐꯝꯕꯥꯜ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗꯤ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯌꯦꯠꯇ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯅ ꯊꯥꯡꯂꯨꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯣꯏꯗ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯅ ꯊꯥꯡꯂꯨꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯒꯤ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯂꯩꯇꯦꯗꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯝꯍꯦꯟꯕ ꯀꯅꯥꯅ ꯆꯩꯈꯩꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃ ꯂꯥꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯆꯩꯈꯩ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯊꯦꯡꯂꯕꯁꯨ ꯉꯜꯂꯕꯁꯨ ꯏꯁꯣꯔ ꯃꯥꯒꯤ ꯗꯟꯗꯤ ꯑꯃꯅ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯂꯥꯏꯖ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕꯗ ꯔꯣꯀꯤ ꯁꯥꯎꯕꯅ ꯃꯩ ꯍꯧꯔꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯄꯥꯏ ꯑꯄꯥꯏꯕ ꯂꯪꯈꯥꯏꯔꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜꯅ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯒ꯭ꯂꯥꯁꯅ ꯒ꯭ꯂꯥꯁ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯒ꯭ꯂꯥꯁꯇꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯒ ꯂꯦꯝꯍꯧꯕ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯑꯍꯥꯡꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯌꯦꯠꯄꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯁꯨ ꯌꯦꯠꯄꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯁ꯭ꯇꯦꯞ ꯈꯔ ꯀꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒ ꯅꯪꯅ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯁ꯭ꯇꯦꯞꯇ ꯍꯥꯟꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯦꯡꯂꯕꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅ ꯔꯣꯀꯤꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯤꯛꯅꯦꯁꯇꯨꯅ ꯑꯣꯟꯈꯠꯇꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯆꯛꯅ ꯂꯦꯟꯕꯗꯣ ꯃꯤꯠꯁꯤꯅ ꯄꯦꯟꯅ ꯌꯦꯡꯈꯤꯅꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯤꯛꯂꯤꯗꯣ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯂꯪꯈ꯭ꯔꯒ ꯀꯥꯗꯒꯤ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯔꯣꯀꯤꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯣꯛꯅꯕ ꯃꯩꯔꯥꯕꯒꯤ ꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯕ꯭ꯂꯦꯝꯗꯤ ꯔꯣꯀꯤ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯒꯨꯟ ꯆꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯈꯨꯔꯧ ꯌꯥꯝꯃꯤ ꯔꯣꯀꯤꯁꯨ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯩꯔꯥꯕꯒꯤ ꯁ꯭ꯄꯥꯏꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯒꯥꯔꯗꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯐꯥꯎ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯕꯨ ꯈꯪꯕ ꯒꯥꯔꯗꯇꯤ ꯈꯔ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯊꯕꯛꯇ ꯔꯣꯀꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕ ꯃꯥꯅ ꯈꯪꯅꯕ ꯒꯥꯔꯗꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯝꯇ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯦ ꯃꯩꯔꯥꯕꯅ ꯃꯥ ꯍꯤꯡꯂꯤ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛꯇꯤ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯛꯆꯥꯎ ꯊꯦꯛꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯔꯣꯀꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯈꯣꯏꯖꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯤꯅꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯥꯐꯤꯌꯥꯅ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯃꯤ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯖꯦꯅꯣꯚꯦꯖꯦ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤꯒꯤ ꯔꯨꯜ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯩꯔꯥꯕꯅ ꯂꯧꯔꯛꯄ ꯐꯤꯔꯦꯞꯇ ꯃꯈꯣꯏ ꯔꯨꯜꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯩꯅꯕꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯇꯦ ꯂꯤꯟꯗꯥꯁꯨ ꯐꯅ ꯃꯔꯩ ꯌꯦꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗꯗꯤ ꯂꯥꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯩꯔꯥꯕꯗꯤ ꯂꯤꯟꯗꯥ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯦ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯥ ꯂꯤꯟꯗꯥꯗ ꯏꯟꯇꯔꯦꯁ ꯁꯤꯀꯤ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯎꯕ RK ꯍꯥꯎꯁꯇꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯛꯀꯦ ꯁꯦꯝꯒꯠꯂꯤ ꯂꯤꯌꯣ ꯕꯣꯏꯅꯆꯤꯡꯕ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯃꯈꯣꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗꯨꯒꯤ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯤ ꯔꯣꯕꯔꯠꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯑꯦꯛꯇꯤꯚ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗꯤ ꯇꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯈꯪꯂꯕꯁꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯂꯩꯅꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯔꯣꯕꯔꯠꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯐꯥꯎ ꯀꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯈꯪꯕꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯇꯦꯔꯦꯁꯇ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯀꯅꯥꯒꯅꯣ ꯐꯣꯟꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯤ ꯐꯣꯟꯗꯨꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯉꯥꯡꯅꯔꯝꯂꯒ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯀꯛꯄꯒ ꯃꯣꯅꯥꯒꯤ ꯅꯝꯕꯔꯗ ꯀꯣꯜ ꯐꯠ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯤ ꯐꯣꯟꯗꯨꯁꯨ ꯔꯤꯡ ꯀꯨꯏꯅ ꯆꯠꯍꯟꯗꯅ ꯁꯠ ꯄꯥꯏꯔꯛꯏ ꯌꯥꯝꯕꯣ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯅꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯍꯥꯎꯅꯦ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯔꯕꯣ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯏꯁꯦ ꯊꯕꯛꯀꯤꯗꯤ ꯂꯣꯏꯕ ꯅꯥꯏꯗꯦꯗ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯨꯕ ꯏꯊꯧꯅꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯆꯥꯛꯀ ꯆꯥꯔꯕꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯅꯁꯥ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯀꯣ ꯆꯥꯔꯦ ꯑꯩ ꯏꯁꯥ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯗ ꯅꯥꯎꯕꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕꯅꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯎꯍꯟꯅꯤꯡꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯥꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯁꯅꯨ ꯑꯥꯗ ꯃꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯇꯥꯏ
Masini angang haisidi mogi wakhal di Bible chingumbani adubo karigumba kanda aikoisu angangi wakhal chingu mathau tai wahai singni pakhum oira mali haiba wahido da yauriba nungi arthado merabasu khangba ngammi nauba palubada laisa nungairoi haiba khangi adubo nauba karamna leiri haibasidi khangjasanu haiduna tamlakpani wafam sida ama oikhraga Mairaba laisa da hangningduna leiba wado hangnaba sem sarai laisa gap yamna kuina leiraba tungda kaurakpani adubo laisa thinthada sat khomlai ngasidi ai nangonda wamta khara hangi hoi hango yambo Mairaba so tapna sordo hondoklaga haigada wado hairi ai kanano khangdana punsigo eba phirep ama aina nafamdagi tarai nirakpada nangna chingnaba laitana pirakpase ai kitang ngakpu phawi tasingna aigi tonganbu masak ama leramlobani nang aibu karama mitningni yengge khale wangdu laisada luna thokti itap tapna masa khomlei aigi pakhom pidringai aisu yamungna wahang amatang hange ngasi aina uriba yamunggi saktamse nataba yamunggi atoppa saklana mamok leibra kari khumsigi khanmada Mairaba haipet ngawi ma laisabo munna khangi mingonda fattaba khanba hitaba icham chamba laisani mabu chamna khanbana amadi laisana mabu nushibana wafam adu yarakpani haiba khangi masimakna hanglobaduna magi asoibo oikhre laisagi wahangdugi pakhum matik chana piba ngamre adugi maho nakan amada lekthoraklaga tamna haire saklon maroli singleirabasu nangina famdadi ai laisagi Mairaba haibado nataba saklon amamo puthoki haina khandina khomdorakliba pakhum aduna laisabo ngawalli ma mari yeningde onkhatuna wahangsu hangningde tongi maicha koktribini nawagi maisa phanglibini maramasina ma hiram amata da hena khanjinba pamde adubu ngasi Mairaba na piriba pakhum aduda laisagi thamoida Mairaba bu chingnabagi mami amadi chingkhre mana uiriba Mairaba sinataba atopa Mairabagi saklon lama leibra khangninglei adubu tumin leikre mikupsigi oinadi magi chimbalado nahik singan kidre matam madi haukibana khut thektuna panaramba lohongbagi numit ado puduna lakli lohongba ado yamna chamba maongna silli phiroina liba sumang adudadi laisana lohongba pamde Mairabana su pamlamde maram asina tare tara thokna khallaga lohongbado homda oina sinkhre lohongbagi sem saba pumnama garden loina sinlangi pisang angauba amadi red na maong tana nana khanduna mafam adugi khuningmak yengbada mitpelalle thariba chokri sing aduda tungda lei amamam pullaga angauba fina yomduna mafam chana chana masana na thari chokri sing ado yenglurabadi lohongbasi mi ka hena langduna dumdam togadaba natre laikai midi haibu haidre yumthangnariba makhoi khara amadi monagi imung mari mata aduga changdaba yadraba makhoi khara tani nupagi su chap mane leiriba makhoi khara na yamna moong tana silangli manaw nupi hiksi baga lohongi haiduna laikai duda kanana su phattana ngangnade makhoi ni hina laisagi khanduna pharena haiduna afaba uisano mangol pinari somda bor jatra tokre tabada poloi setpina hobe toraga laisabo mapung phana bohnari monasu changaktuna laisage awat apa hangbi laisa nasanu ngai tadi hairo ka ai ORS store ni de torobani hosi phaugi de kesu dongdina bor jatra tawri na hairakpani horen dol thilakpada nasado pakhat kanu ko sordo tapna hon tharagane tapna phathawoba hai Tanjado da Rexto makuina leiriba do mitjanglei loisin badi pumloi loirabani awat apa mersin makhakta ngaire Rexu khanglaga changlakpani poloi setpa loidana hekta sangsilakpa natti piktak toraga poloi dumaga mamai mamit kesinuna kainani haidana leirambado Rex nungsiraduna nongmi laisabu yenglaga hairei ekoi sanato misidi radha macha malamedana wahaiduda laisa Rex po yenglaga tapna noi Loishala Noi pati permesor do dol ben tawdana yorani Chatlisina khangangamdadane jatra tawraga ngantana tawkhre habani
mayam nang ngalli haidana tapna tawdo building matondagi chandona sawawo lepaga laukthei hairine gari start tawona wahaiduda mana mamit laukthoknaga rekta yingi kaino doctor aseng mero haisiba masidabu aina mu phagi tawdro sida sunateda bror sena bado traffic jam oidana yorokpada khra thingbagine phaijongado mathana setki haine leiriba mayam do gyan tadre aduna kainado thuna kebiramu jatra yamna nganna tawjarani hairiduni wahaiduda manado nokthorakle tawda tawramni khangmana laizasa nokmi mamaido tapna nonthakre ningsilurabadi awabagi awaba ngaktani adubu thangliba khongthang ase achungmani khallaga lawkiba phireptuna mapung phana bohnarakpada laisa awapa mata ningsingdana bohnarakpani kanagumana taraga munna khangdriba mi amada punsigi luraba phirep ado irai laini yathoi haiduna mabu noknabigani adubu laisa madi chamjambini mairambo magi ningsiba ama haibasina taba tongan ba mining amana yengkiba leite yenging basu poklodi mafamna chingnaba leiraso thamoina yaningle haiduna hanjin ningai tawbana tungmang yenglaga lorokpa phirepni mahakso luhong asi aikhoigi leisaramba chana pathapti khara kaikre adubu yam tarutana na tongan ba hongba luhong ba amadi oigedori nupi mayumna fam thaba chatti laisana chatkadori basiso masangak tani agun potpu bagi chanabi dudi matang asida chanabi do lamthokre nupi na yum pan bada agun po yaudreso pan baya hebado laisigi matang sida ut masina chanabi bu thugai hebadi natte mayambagi yumduda magi agun pot ki kanaba leiba leite laisana khangi masamak naso karisu leizade isangak ta lakani haiduna mayambada han haikre adubu mayambagi mafamnadi laisigi wadu tabaga hoi haikibaduna loire amu hana ningsinglude khanba phau khallude magi laisa khaktani laisana manakta lengna leibibase khaktani somda city manungi traffic jam duda burgi gari do pallaga leire meraba gari manungda pisumare ke suklaga isau langli city picture sida elegi ma ungine ai luhong bugi numisa natrade moy gari chinpham leito dongna I karakta naba loi thumdat lambag ek chatkhibu khonjel do kantak chatkibana nakan famli basingdo loina tai ngasai magi wangangnar ngaingamdaba matongduda khwido haipet sagotlaba liona khumlei nang mangai ne ngasai dagi soulangfam thi dana tawrisa nang oroi matagom hek tawradana kaina do kaisu chelamai tamning na chasi kedorange nakong ya su tawkan meramba lioda songni yingli haipayam sardi ne kumujalo aduga gari se matai re thaijilo hairam somdane pungsia silaptrabani adaidi hunkala kaukhala adiba buarga traffic light mathak sida nap leini khara sulimu horen mi mamangda kaina daga mungne tana yenguni homang ya horisini ko admai torkana nang ikai dresu khui kai sabadu mairamba thausada is aidi kundu pada forehead kiss ama bonus haki khalingi sida yengma kaina wakhal dine khongbi de lehore development takpani bona Leo sounding hai bor sengchanba khara pa ingik to oro ustaba su menjila adine horen na tu mamang da projector ka thoga hat ki bamiyam do video da lab telecast thador kani adu hek tawraba luong ba hengi video do na khong na khut pullaga namit kawa khala yengal le na tuk ache min nice de thui mera bado haife thokna noglei Leo di mera bobo paini yingli adu gi suma ya ki marai duna boys noglaktuna yengi mamang da family robot so machin do haife lengi luhong manamit haibasitabo imung manung mapa mama machin manaw pumnamak suraga mapung phabagi wani mani amadi rani na fana thembinu na so lai sa pukning ni pen zade manaw singmuning singlaga tingthabadi mikuk khudingni adubu ngasi ri tengtha konjela do solo sinduna thamkre ningamdabagi mami amadi maithongda dumak tari mi langnaga dum dam pamdaba ama anidagi hena hayamde mamana bisu Monana tanami kaya loina dabana mamana bikya leite photo kap na kadaba khara kaukre haidi haina midi dumak tin khalakle home na leriba angang khak tana lai sabung masakhangi marmasina makhoi khara mandi hairudrabaso
loisinduna laknari. Poloi setpiso atopa ka amada changkiba matangni. Manaso atopa thaba amagi koroktuna thokiba matamni. Mi khradi manakta lei adubu lai samathanda tarak leiba matamni. Leiriba mi singado mathauda ka hena mai orsankibana lai sigi nakte hek changsilakpa ngamde. Tanjado da lekai nupamcha ama luhongma yawa lakpa ama lai sigi nakta changli. Makuta so kariguma posa ama pairi. Perbab changsilaklaga lai sigi nakta leptuna poto lai sida piri. Chilaisa se luhongmagi gipni hai nupamni piramani. Wahayduda laisa angangtuda ngakna yenglaga poto launa hairi. Boicha kanai nupano kanani haigeba. Adudi hairamdi che nupado mamtok manakta lepo leramani. Mafia ngoba sete aduna changba tali ai piyo haiduna pirakpani. Laisa kanano haipit khanjane adubu angangdu sum leibaduda hairi. Hoi nathau dozaro chalo. Napam chadu so hoi haiduna chatkre. Laisa makutta painiba potuda yenglei. Gipna hairibado yengbada gip mandre. Angawa machugi file cover na yamna checksina porsakram manungda hapagi mami tari. Mana laiba ka ase mi toina changthok sasin tawde. Ka asiga leikolgadi khara lapnabana mini leikolomdana ayamba laikre. Poto hangdoktuna yengma matang sanjre khallabaso laisa hena yengning mapoklei. Wakhaldo challa jamlage matagum chena yomliba file do tapna hangdoi. Aduga manungna yariba pasakrado yam thuna loktholaga yengli. Ayaki matong laptakna taramba dolgi makholjel so tamna naksilaptuna ningolgi kharai thongal saklaba gate aduda thillari. Chung phiral charaba nupada nupa malaba sabanduda ngorok ngoba sitnanba pungyat amana leitingli. Adunga khuthaiba kanana chena satpirakpa. Mapalda sana machugi moirang phizal hatpa. Angawa phizomduna khwangda leitingli. Angawa machuda sana machuna moirang phizal hatpa inapi amaso ngaksamda yali. Aduga kokthakdana borgi leiting ohiba sana maying chenba ko ina leitingli. Mairambana gari dagi fatkum tharakpada gate manakta leiramba mayamdo amuktang hapchinuna yengli. Mayamdo koina haifet yenglamlaga nokfet tongna khong thangba horai. Leo boyrobotna nakan chatuna borgi magun hapli. Aduga ngoba phezom pumyat setuna mafia guard singaduna makhogi tongni inari. Migi mitningdadi yamna chamkre. Adubu obliba sangla singdugi marumdagi akoibadu mamit singduna korok ottuna yengli. Adubu setliba phezomdugi marumda lumlaga pairiba nongmai singado aduki matik chena pairi. Leikolgi thongal yorandai tanja adumaktadani burgi khongthangda kunja kauduna chatliba Mairambagi nakanda sahum amaga loinana nupa ama chatkibado. Mairambana supna nupadugi saktamna mayik singna hori. Yamna hatu tawbagi sakpamda ama chatkibani. Mama ubada mamaydo hafet non tharaga chatkibadu su howi. Mairamba thanglama khongthangado chaplepi. Mana leplibasi nupado urubagi natte. Nupaduna magi mapa hiklan kibaga masadagi paithorappa manamdo magi natonagi thongzinduda yerakpani. Mairamba chapleplaga machinduda tapna soli. Monte Cristo cigarette. Manam sitabada Mairamba magi nabamai masakhang mangamkre. Gyan tarakpada laiba phibamdo kakthoklaga mai leiduna chakhi tawi. Adubu liyodi matawdo khangdamana phattachilang hairi. Bor okuthore. Mairamba masado mung leisilanga yenglei. Rani na nupi iniga loinaduna bor okpagi thoram pangthoknaba tholakliba. Madu ubada Mairamba khutum chena paisilanga tasinuna khangli. Khodaksida tanarumbada oigadoriba phibamadu khangmana. Mairamba tumi laikre. Magi midasu tanaro haiduna yathang pirakidre. Lepriba khongpham leiriba phibamadu yenglaga wakhaldo phathanaba honakre.